Belai khe hambai. Chwng tini chini tong kwchangni halok no nokbar sibirna bagwi SATWF, Tripura Women Federation, ang jotto TWF ni bukhuk chwngno no koinai. Chwng jani jani ADC constituency wngya khe ba jani jani kami kami rogo ani TWF ni Central Committee ni adongjwk song, Advisory Committee, District Committee, Block Committee, Primary Onchol, jotono no koboknai. Tabukni rajnoitik ni hawa hwnkhe belai khe hamya. Tamo hwnmale o tabukni chongmari hwnkhe chini TTADC chongmari se. O chongmari o sabo batainai hwnkhe chini Tiprasa bai Tiprasa no batai. O batai thani o chwng kwbangma rajnoitik no support khlai laiwi, kwbangma rajnoitik bodol bai bodol walai laio, bulaio, toklaio. Chwng ese buma wngwi Tripura hasteni chwng bwrwi rok bodol rok jotto buma rok no ang koboknai phaidi. Chwng chini bwsa bwtwi rok no puroknai tai chwng jani jani kami amchai rogo berai lai sarigo srapsa srap srapnai. Sarikni mamui rok songbai rogo chwng kami amchai rogo guri laiwi berai laiwi chwng kok kaham kothoma kaham pil lainai, salainai je rajnoitik sontras ta wngthun. Tong kwchangni boyarno sikcha rwui chwng chini kami amchai rogo toninani bagwi chwng jotto ese buma wngwi, TWF wngwi, jotto rajnoitik bodolno tai jotto chini rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno chwng obono koboknai. Tabukni simno chwng start khaikhe tini bahaino kunu meeting ya chwng ese buma wngwi chwng guri lainai, berai lainai, kok kaham, kothoma kaham chwng pil lainai, tong kwchangni boyarno sikcha rinani bagwi chongmari phaikha hwnkhe chwng tong kwchangni boyar sikcha ri tonnani bagwi chwng chini buma rokni daitto, o daittono chwng palon khainani bagwi chwng berai lainai sarigo srapsa srapsa berai laiwi jotto bukhuk chwng bai jotto chini rajnoitik, je kuno rajnoitik dol phano khai tongthung, hai phano jotto bukhuk chwng bai chwng kok kaham salainai, kok kaham pilainai, tomung kaham tonglainai, aboni bagwino ang jotto rangchakni Tiprasa takhuk bukhuk chwngno kobogo, chwng phaidi thansa kok baksa yapri baksa khai chwng o chongmarino kwchang kwchang naithotok khai chongmari wngnani bagwi Tiprasa bai Tiprasa hamjak laimani bisingtwi khlaiwi chini ADC elakano chwng discipline naithok khlaiwi chongmari wngwi thangthun hwnwi chwng a boyarno sikcha rinani bagwino tini ni simi SATW ni president wngwi o yaprino chengwi rikha, tai jotto bukhuk chwngno koboknai, norok bahaino jani jani kami rogo, jani jani elaka rogo, hati rogo, bazar rogo thangwi phano, dukan rogo thangwi phano, cha cup cha nwnglai phano, obo hai tong kwchangni boyarno sikcha rinani bagwi ang jotto bukhuk chwngno kobogo, belai belai hambai.